ya le paia o le o walaulia tau sangat ina ia o tātou tūtulai ia o fau mai sa o le fionga i le kovanawao o le Mālō New Zealand. Please be upstanding for the arrival of Her Excellency, the Governor General of New Zealand. Tausaga tumal whaalalo le paia o le walaulia ia e tātou tūtulai ia i le whiomai o le whiomai le aumaru o le Mālō Manmisiofo. Please be upstanding for the arrival of the head of state whiomai le aumaru o le Mālō Manmisiofo. And please continue to be upstanding for the national anthem of the independent state of Samoa. I le ava ma le whaaloalo, au te tapai, le sunga e le toina. Sunga i whawhengai ngā taulangi e sātuala e pola pui e te vanga babai whale, maru ia sāpia, e whapea. Le whioanga, o Samaleu, mō le teitaina o le tātou Samiga e lenei tai au. E nau i mai, Reverend Elder
Pālemia tau ili to lead us in worship this morning. Nau sunga ini, whawhenga. Nei lava saisi o tātou vai I le atua. Peitai o tātou mori mau I rona mamalu malona mātango fie I le nei tai au. O iau mai a foi mo I tātou le soifua ma le ola lau le lei. Wono me ai le tātou whawhitai ma le viinga. O mai a se o tātou tāpuai I le atua. I le lei ono vi atu I le li mai a whai pesenga I lo suafa le sili e se. Ia tau atu le tai ao lo walofa. Ia tau atu fo I le polo wha maoni. I le lau pese se fulu manoa. Ma le nā peli ma le leo le kitara. Wawe whawhia fia mai a te au I au ngā ruenga. Le li e. O te alanga fia fia. O nā mea o whaia e au ao. Le tua mama nae lo mātou te mā. Mātou la ngona lo mamalu mai. A wawa e fio whatasi mai mātou. A mātou pati patia le nei aso fōu. O siri ona la ngona lo mātou whatau waa ma le ato toa. O le atuai le nganga ma le wha maulalo. O le mana o lo lava nganga pa ie a wali tia ile nei wha moe moe. Ma wha pa ie ai o mātou loto tāpua. Ina mawhai o na mātou wofo I nātu le nei sauniga. I le nganga ma le wha maoni mō lo lava vi inga. E ala ia Yesu le mātou te talo. Amene. O le vinga o le atua o saunia le korisi matai wawe. Whafonga le tua. Tana upu fola. Pafta yatu lo sunga I toina. Mo le sauniga lotu. Pafta foi le korisi. Matai vame. Mo le langina o viinga o le atua. E ia te au le apa ma le whalo alu tele. O te tapai ma le whalo alo. Le fionga I le taitai o le malo. E fionga I te maitai palmia. Le fionga I safa pitu. Ia me Naomi matafa. Mo lana sauno. I invite the Honourable Prime Minister. Ia me Naomi matafa for address. Lau fionga I palmi. Lau sunga I le taitai o le sauninga. Lau sunga le toina palmia tau ili malfitua. Lau fionga le au malu o le malo, malmasiofo. Your Excellency, the Right Honourable Dame Cindy Kido, Governor General of New Zealand, and His Excellency Dr. Davis and your delegation. Lau fionga I le sui o le fono sui tofia. Lau fionga I le sui palemia ma minister o le kapineta ma minister langolango. Lau fionga I le fono fitalai ma sui malu o le fono ao faitula fono. Lau fionga I le sui famsinosili, Mali matamaitai o le whaamasinonga. Whaululunga o mtanga aluenga ma whalapo tonga tu maoti.
members of the Diplomatic Corps. Le paia, o le au whaingaruenga tatofia le atua o lo o talawhauto iso o se tōwine le atunuu. Le malutau e o Samoa mai ona maunga mawalurunga, se ia paia ona papa tū loto. O le paia lava lea wa ainga matama, o tama maainga, tū mua mapule i tū au maala taua, ainga i le tai ma le waa o whunati. E whapai atu fōi i le tāpua inga, a le fionga i le kovanasili ma le tāwhatolu o le whainga Mālō tutuila mamanua, o pa ia ua sua ma le vai whanua, fufo mai tūlangi sa ole ma le launi Salelologa, a fio whatui ma tōtoo, ma upu i le manua tele. O pa ia sausaunga tā ia o Samoa, e afua mai i le o le tai se ia pa ia fili ma Puleono. O lea ua popo i le lau mua nei, a o lea fioanga, o tia malua manuwae, tino usi ma le maupu i asua, lea lala tai o le fale fia ma le fale Salāfai, maupu i a te oe le lolonga ma le pule, ma le faitoanga. O le tai au ese lenei le tatou tala whasolopito. Talu mai le tatou Ulua'I Tuto'atasi le afe i se lau uono se fululua. Awa o lea ua tatou Salāfai ma whailoa'i Salāfai nei. Mo le Ulua'I taimi e whaamanatu le ono se fulu tausaga o le tatou Mālō Tuto'atasi. Ua tō i tua a polima, a ua utu le ngase o le toe lau. Ona o le tausinga alofa le atua, talu o na po ia si o tatou atunuu i le whaamai o le COVID-19. O le wala maale lea sa whaungata ai le whatinoina o se whaamanutunga tele o le tatou wono se furu tausanga. I le aso mua o iuni i le tausanga nei i tia whau i mununu. Peitai, o se lao tā ua lea, sa mawhai ai o na to atu i tū malo uma o le atunuu. E whaatino a lātou whamanutunga i o lātou lava a fio anga mā lala whanga. O se whainga sa maitawina le mātango fie o tā penanga ai tū malo ese. O le anganga ato lea, o loo ta ui ai le polokalame o le patia o le ono se furu tausanga o le tatou Mālō Tuto'atasi i le tausanga atoa. O le whamoe ina ia mawhai o na awai uma le atunuu. Ma ia maua le awanua o tangata uma e whai sao ai i le samiina o le tatou Tuto'atasi. O le ala foi lea na ai le finangalo i le komiti o tāpenanga o le Tuto'atasi. Ina ia whaatino lenei sauniga i Puleono nei. Ina ia sanga whataua le anganga o le nuti mea whatasi o le atunuu atoa. Ua whaiva ese foi le ulupepe le nei sauniga. Awa o lea ua tatou whatasi ma le fionga i le kovana au le Mālō New Zealand, malona ali'i ma le au malanga mai New Zealand. Sa malanga whapito mai e awai por kalame o le tatou Tuto'atasi, malona nau ta inga, e fia asia le motutele nei Salāfai. O lona awai mai, o le langi soifua lea o le whaawa upea o le tatou so o tanga wavala lata ma le Mālō New Zealand, e ala i le tatou whea ngainga whaawo o lea ua atoa le ono sifulu tausanga i le nei tausanga. Samoa ua la ua o sina lo Mālō Tuto'atasi. Oi ea na mafuai. E ui ina luta masaua le tatou fōlaunga. Peitai e le o mawai le tausinga alofa le atua i se o tatou atunu. O afo i fatia o mawai i le tausanga i le whainga whiriwhiringa le atunu a wā upu whai o le tatou Mālō. E le mawhai o na suia ai whawai papa o le tatou atunu. O Samoa e whaavai le atua lona Mālō Tuto'atasi.
ma e whesaua'i o na ngafa ma o na ainga. O le ala lea e tepa ai le to'o matangai le ata, a wao le tātou whaasino manga ma le tofi na tuina mai e le atua, e lau tua i le alofa, ma le whetausiai. O manu lau ti, ua whaata oto le tātou mālō mo le ati nae o si o tātou atunuu. E lau alunga i le tofu sao uma o tangata, ma ia maua avanoa e tongi maa whaatasi ai, i tau mawhainga ua fua ina. O le sao Samoa e fautele, e a le puna oe, e a le whanga. Tātou te olo pito waa, mo tātou mulu lau foe whatasi, ina ia se e malu le sao Samoa. O le sanga whātāua o le whātino o le sauniga o le tuto'atasi Salāfai nei. O le ausui ai le Ulua'I whanotanga a le kapeneta i Salāfai i le vai aso lenei. Talu mai le tātou Ulua'I Tuto'atasi. O te manatu, o se amatanga fōu lea i le anga i atu i le lumanai. O le toi upu, le paia o le atunu. Tātou fōlau pea ma le whātua tua i le atua. E aua manu ai la tātou fōlaunga. Ia manuia le whaamanatuina o le ono sifuru tausaga o le tātou Mālō Tuto'atasi i Salāfai nei soifua. On this momentous occasion of our first independence anniversary celebrations in Savai'i, we remember the sacrifices of our forefathers that laid the foundation of our independence in 1962. We are indeed grateful for this milestone in our history to come together to celebrate 60 years of independence with our people, families, and friends in Savai'i. The unprecedented impacts of the COVID-19 pandemic led to many restrictions that we all had to weather for more than 2 years to minimize its deadly clutch on our country. This led to Cabinet's decision to hold a restricted official flag-raising ceremony at Tia Whau Molinu on the 1st of June this year. However, it created the opportunity for 51 districts to hold celebrations in villages and communities all over the country. That was historical, and many of us witnessed the pageantry and festive celebrations across the country. The hosting of the first independence ceremony in Savai'i this morning mirrors the objective of this year-long celebrations, and that is to encourage people's participation and community engagement in activities planned for our independence anniversary. We are indeed privileged with the presence of Her Excellency, the Right Honourable Dame Cindy Kiro, Governor-General of Aotearoa, New Zealand, and His Excellency, Dr. Davis and their delegation. We welcome Her Excellency as our guest of honor to the big island of Savai'i. We have traversed rough seas and turbulence, as well as sailed the crests of our successes through our 60-year journey. We should never forget the tenacity, the visionary legacy, drive, and forbearance of our forefathers, as well as past and present leaders, to build Samoa to what it is today with the Lord's guidance and wisdom. As part of the celebrations in Savai'i, Cabinet has decided to hold its first Cabinet meeting in Savai'i this week. This is a new beginning,
Let us continue to sail with faith and look upon God and foundation to lead Samoa safely into the future. Soifua mai manuia. Chạy atu lâu phiếu này chạy ở Mālō lâu phiếu này chỉ chạy ba bia mô lâu sao nó là mà chỉ một phi ấy anh cha ô là vật chơi mà phá vào ô chỉ cha ba ai lâu phiếu này chỉ chạy ba bia ô lâu Ulua'I chỉ chạy wow ba bia talu on phá vai lo cha tu Mālō Tuto'atasi mô sisi na el jangan vai o Mālō Tuto'atasi Samoa I Salāfai nei. O te tausaga tuipaia o le walaulia ina ia o tatou tutulai mo le taina ma le sisina e o le fua o le tagawai o le Mālō Tuto'atasi o Samoa. Please be upstanding for the raising of the flag of the independent state of Samoa. Thank you. So mai tua le pulega tini munta pa lave tupa po sei pe tai mai le command station e fionga mai ava la pama mai ava todos skulu la vai ngai vana sai nei lua ia pa le tini mu na o fai mai ko la tu pa loro anga mai tua National University of Samoa. Nalo taitaina Dr. Iono Professor Alec Kiroma. Le fionga ya Dr. Sua Pista Tesman. Uia leo lo paima Puleono la lenei Salāfai. A pe foi le fionga mun pola Ioani. Ono University of Samoa uia lo la tu la I Salāfai nei. A fiaine School of Maritime, Nursing School, Faculty of Education, ia whapea il male TV. E tu whatasi tō aia, whapea iwai, le pōko whai atu la tu whaloro, noa maota nei. Whaftai mo lo tau sao, whai whamna tuino o tātou wona sport tausaga, o Mālō Tuto'atasi. Anga i mai luma mauta, o le aonga whako mai, tātou nei o loo ngawa, pari soifua mālōloina, te vai ana nei o tātou soifua mālōloina. Whaftai mo lo tau sao. So atu pito i tua le Bosco College,
stasi nei o kolisi le Mālō i Salelologa Mālō Tetele Mālō Tuto'atasi polisi le whakasā Salāfai nei to Bosco College tasi o polisi le vai tutono si o tatou atunu tautu aina foi Puleono i Salāfai Puleaonga Reverend Setema to dua sepuluh malfitu na pai Puleaonga Mālō Tetele Mālō Tuto'atasi so tutuan matata sese whakasā Mālō Tetele Mālō Tuto'atasi Bosco College, Ulua'I mai ko mamalai nei. Na Ulua'I, kaya ko lang yung Puleono, Mālō Tetele, kaya mo Mālō Tuto'atasi. Mai ele polisi matai vave yo ko twai mai ele ya awa manu Mālō Tetele school in Salelologa Mālō Tuto'atasi lead the way Mālō Tetele se tu vai ser teu ao não vai outro lá tu falou Mālō Lua Vastai ainda Mālō Tuto'atasi Panau, oleh lumana ini harus kita coba itu. Mālō Tetele Whaiaonga, Mālō Tuto'atasi, Mālō lalolagi, ili whamna tuino tatou ono tausaga. Arai mai tua Bosco College. Bosco College ia ina mea ia i tu Mālō nei Bosco Tetele, Bosco Lua, Bosco Puleono, ia mai o lato au papi nei siapi. Ia na vau ma whaia tu lato whalau, Bosco Tetele, Mālō Tuto'atasi, Mātu o kia. Puleaonga le fiona ia siata le welu na pai Whaiaonga dua sepuluh Puleono na pai o kano na teino a tauina lenei aonga nei kolisi e lima se lau barbaru Mālō Tetele Alai mai le mtanga wengo aonga talonga manganu tai mai e fionga i sui pule langolango sasili langolango pai o mtanga wengo le basengo pule aonga angai mai mo le lato faalo alo Abetai le pisoso ni mai atai mtanga wenga manos angai mai le
kolisi o Vaiola, kolisi le kalesia, mamona, au paia yaso ngatai, Salāfai nei, se tasi o kolisi Mauralunga. The College of the Latter-day Saints in Savai'i. Wanga mai lo Mālō Tetele. Le savali le paia le sauwhainga sui anu, sui te maitai anu. O sui atu Puleono talau lo lufiina ma whawhai lenei ma le manuia o nuu mawhianga. O soasoani ai le matanga luenga o tina mata maitai a tina e nuu mawhianga ma ngā pisotai. Awai whaatasi mai foi le moi mawina o lo ono sifuru tausaga, sui o komiti, whawhautua, lo ilala le whaamalu o mtanga luenga o tina mata maitai. A very important sector in the development of Samoa, the government representatives, government women representatives, the youth representatives of the advisory committees that are managed and looked after by the Ministry of Women, Community and Social Development. They are the gateway to the development of this country. Aia iuli mai ai tua sui o mtanga luenga o tina mata maitai a tina e nuu mawhianga ma ngā pisotai. Hangai mai le te komiti o tina le afio anga o Satupaitea, pita no ui Satupaitea, Tetele, Mālō Tuto'atasi. Ya ua ngai mai le Mālō Tetele, le afio anga o Salelologa Savai'i, na iwa iai, a inga le mali toa, tausaga la whakutanga, na wanai, Mālō Tuto'atasi ya satulu, Mālō Tuto'atasi. Pole silvia ia o tatou, ismene tatou au whapipia, lenei, Mālō Tetele, ai, lewa, atino atu lo rātou, whaaloalo, Tei lava mono tō Samoa. Te mai tai Samoa Global Group, no wā ngai atu. Numa mauta nei. Walo to mai tatou palo dia va Tetele mono tu sao le ua sisilatu tatou Mālō dia lo tu sao ta ua tu sai mo tatou pa mo boy pa Tetele se mais pat Patai ia mulia ile le pala potonga peluche mumu tatou na famale tu inatu mo le inatu la o noma so sali mo bua so se vai ngo le atinu Mālō Tetele mo lo to o nanga ia fa te foi mo lo to sauta ua le tatou atinu Mālō Tetele tai lava i kusuma na iwalo kai Mālō Tuto'atasi.
ke mai se sa tele na wa ama taimi ka pia ma mo pia ke la lesión de que va hoy. Ja, kijk hier ni. Ia silasi o ika au.
Fio na malo kako malo, malanga masioto. Fio ni takai Samiga, tapi ngafoi ni. Fio ngal kapingeka, fio ngal palmia mal kako kapingeka. Mālō ni tui kumulia, ai mai seri. Kafkon kauwhiangai al kako Mālō kukasu Samoa, o Bosco le na whakewhia ni kai au, a umalea, kaulunga le whionga le walas. Ia, o se whaelo aku le monu kai au, whawhilawa. Se pati mai le Mālō tatou au fia, pati mai. Pati mai le mamalo le au fia le tāpenanga Bosco, lenei tausaga. Le Ulua'I taimi ua whailonga ina ai, le ono se fulu tausaga. O Mālō Tuto'atasi le Mālō Tetele I Salāfai nei, Puleono I Salāfai pati mai. Le motu whai mea mawhai.
pati mai le mamalo tatou au fia. Tavetai lau fionga Tetele tapenanga. Tavetai le Mālō inga whai aonga ma le laumua malosi. Don Bosco College tata ese ale kalesia katoliko i Savai'i nei. Pati mai